The power of a mother you will never understand until you lose her. Mama nomya nebo kweli Omogusii na bagoteba baisano nemo ebungo bibere tata na baba nabaya nebintu bikubora tata na baba nabaya kuna mama nomya mama minto ondereire kwa ondereire titi ondereire magega n'echingo bachimarira babo minto okomanya kono mire na atesi magoko kambegere bukimambe kimunwa makera cheigoro mamo minto ogotara chirichiri ogotara magungura mabo minto boli buaye na maemba ya toma amina ogosegasega irungu ogosegasega geta mamuma balero mama no muntu bwenge chenene